Ini nyɛ man ŋɔ gbaya. A yurilim kɔŋko zooya kaman kom ni niŋdi maŋ shɛm. Yi bɛn bɛn ti teeg a yɛla, n ku tooi dihi a. Ni kɔri gba ti teeg a yɛla, kpuli maa ni chɛma yaa. Ni diri gba ti teeg a yɛla, Dawumbili n saha maa. Janda janda. Yes sir. Kama sɔma yuŋ maa show maa wula ka a saya nyɛ? N doo tiɛha ti niŋdi show nima n na ʒi nyɛ show ŋɔ maa kpee. N yɛri maa bi viɛla gba sa be show. Wai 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 ba bi viɛla ŋɔ ni ŋuna a yɛli wula? Ni sa du stage maa na n sa nyɛ bi so ka o ʒi tooni maa ka di niŋ ma ni n kpɛri yila maa ka ka chaŋ ti deei ti di o fiila. N tiɛha n yɛli bi so la n tiɛha ŋun sa n yɛ liiga ʒee la ka a yɛri maa. Ŋuna. Man gba sa taabo paa. Man gba zaa sa puuni ni maa ka taabo mi mala. Ba din sa a sa nyɛ problem shɛli din sa be ti stage maa ni. Di ŋmanila Wahu maa yo. Wahu maa sari bi. Taa baŋ maa. Chaasa nya. Chaasa ya nyɛ misari zaa kuni ni sai a wari ti wa shɛli. Ka di ku nyɛla ŋɔ. Ndo visa gba maa. Ama ya ai. To din sa muɣisi ma luɣ shɛli. Luɣ shɛli sa ti beni ka o na niŋ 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 ka o barila moto. Moto bali waa moto bali waa ka o sa wari ti maa. No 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 sa di ti vi Kai n pon Naawuni show maa mi di sa kpɛya. Oh. To laa ka ti bɔri ni ti ku diɛmdi diɛma ka show ti kpɛra. A nya ka di nyɛmdi ti ni. Ama ini Respect. Yes sir. Gender. Champion. Fanta. The gender. Yes sir. Ameto. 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 Ya. Respect. La Respect. ya zibidara ku paara mi. La ya ya la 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 zibidara ku paara mi. Gender. La ilaha illallah. Oi. Baŋsim ŋuna. Kaman ŋun yɛn ni ti ka baŋsim n-ti a di lahi nyɛla baŋ din kam. Ma la nyɛli. Yes. Bo bo show ka ti sa niŋ. Ah! Sɔŋa show maa ŋuna. La ilaha. To a mi binshɛɣu din beni. Ba ta sɔŋa shi waa. A bɔri sa ku nyɛla ŋɔ. Oi, na zo. O wa ma sa gba ma fi. Pam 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 pam. A bi yɛro an yɛri n dini maa a bi yɛro dini maa. Ama Sa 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 o so. Pam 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 pam. Wuma to wuma. Eh, na wuya. Ma we. Din yɛ pam te ko yɛn niŋ. Ti nya wuni ni so. La nyɛli. A mi ti za ti na show ka ti nya bi bipuɣimbila bi yi ya ti no ya. O Alimatu ka yɛri maa. Yes. O sa no join ni o kpe. N pon na bia maa yaa. Naɣ zuɣu ma sa nyu ka bi tɛha ni kaman paɣa n duɣi o maa. To ma yɛn yɛn ŋɔ zaa yɛn yɛn bɛ yɛn bɛ meeting ŋɔ ni ko ka bi kana maa wo. A to ama mo sa ya no. Mo bi saya niri niri o saya niri. O nyɛ ni mo lana on kana kpe. Eh, mo kana. O mi kana ti group maa succeed maa. Gafara. Oi. Oi. Ali man. Yes man. Ali man. Respect. La nyɛli ai ma yɛla di bi naana ku paara mi yaa. La. Anthony. Na, ayo Ma ya yɛn ŋɔ de yɛn ŋɔ sa zaa an bɛ ti rehearsal ground ŋɔ. N ka na bi kana ka tuya kalmaana o. Alaafee. So, eh, alaafee. To. M ma ti ma kumaasi ni zaŋ gara n kara. So ka yɛn niŋ gili diɛɣu ti laɣa bihi shɛli din beni maa ka yɛn yɛn niŋ ti an kana ti report kpe dama suuni be diɛma maa ni shɛm maa. So ka n di lee kana ni ti suhuya. Ni chaŋ Ankara maa kuna ka ti rehearsals maa ka ti tooi pilli dama di ŋmanila ti yɛn pilli din be zuɣusaa. Ka kan biyo. Na ŋun na yɛli maa ma mi la o yɛn zom maa. O yɛn mi tɛna ali ma dun ah ma ŋun sa n tɔhim maŋa. Laa n nyɛli. Ma ti sa check floor maa ka di kpɛ o nyaɣisim maa. Nyaɣisim maa. Ka o ʒi o maŋa ni. Dole dole. To di viɛla. To amaa a mi binshɛɣu kaman kana shɛŋa ŋɔ maa ŋuna di ku tuuni ti niŋ binshɛɣu din ku yɛn chɛ ka a baŋ kaman din yɛn nyɛ maa ni bɛ wula ka a ku baŋ kaman yila ni chani shɛm a ni nya Alimatu yila di pumpubi a gba yoo ti malila bee din nyɛ lɔŋ zilli ni m mali dee treble kaman lɔmbila ka di pa lɔmbila ka na mali olto lɔmbila m-bala maa to di zuɣu lala lɔna maa yi laɣim taba yila puuni a ni nya ka yila maa ka di niŋ nyaɣisim a ni nya din chani shɛm bee to di zuɣu n na kuli bɔri ni ti zaŋla yili shɛli zaɣ bilifu n na kuli n-shoya bolli ni zampuli zampuli ka a nya din din luri shɛm chani shɛm a gba bee o to di zaa maa ŋuna chaŋ Kumasi maa gari Ankara maa ka labina insha Allah ka ti maa pili rehearsals maa ka ti wahi yila ni chani shɛm zaa ka gba ti yina Naawuni stage ni ka bɛ baŋ ni kai paɣa jɛnli gba yina stage ni to di zuɣu respect yeah aba aba Para Dom ti nam bɔbu ka mali ti tingbani ti ti binkaɣinli. Ooh, hey, yeah, yeah. Naawuni mali ti ti. Ooh, hey, yeah, yeah. Chanlana mali ti ti. Nakampala Naawuni. Duma mali ti ti. Nakampala changlana, nakampala Naawuni. Paɣaba kam zaa tulani, duma mali ti ti. Nakampala changlana, nakampala Naawuni. Paɣaba kam zaa tulani, duma mali ti ti. Nakampala changlana, nakampala Naawuni. Paɣaba kam zaa tulani, duma mali ti ti. Ooh, hey, yeah, yeah. Naawuni mali ti ti. Ooh, hey, yeah, yeah. Changlana mali ti ti. Nakampala changlana, nakampala Naawuni. Paɣaba kam zaa tulani, duma mali ti ti. Nakampala changlana, nakampala Naawuni. Paɣaba kam zaa tulani, changlana mali ti ti. Alimatu Sadiya yini nyaman yura. Yini bala n pa luɣ yini yɛm yɛm nɛma luɣili kam pa hali ni firiji zuɣu n ti paai nɛma bihi ŋɔ maa yaa yɛm hali o ni kpɛna ka guyi bɛ bi bɔbi bɔbiga. Gafara. Eh, Oi, mama, ana ma ya ne ma na. Naawuni zuɣu. Na, atire. Na, Na, Zako, na gɔrim. na. Oi, ti train ma ka ya yina wa. O o ka bɛ wula. Ha, so so. Oi, ma ya. Na won zuɣu ma ti train ma. De bipuɣimbila so n kana ti join ti group ma. Oi, ma Naawuni zuɣu la bipuɣimbila maa mina. Ni nyo maa so gba o. Lala. Hali ma ma ni kun nyɛ paɣa ŋɔ maa. Naawuni zuɣu nyɛ bipuɣimbila maa so yɛn gbaai o. Lala. Ma kan kuli yuli bia maa ka yɛ wo yɛyi gba ni di ku kpaŋ yi maŋa a mini wali maa n gba di ku baŋ yɛn niŋ shɛm bɔ bia maa di taba ma so na pirigi pam bia maa bia maa ŋuni n kuli wɔɣi zaya pam ka bara a nyɛ bia maa ma Naawuni zuɣu tuun zuɣu wa an baŋ ni gba Naawuni shɛli nam an baŋ ni gba Naawuni nam di nyɛla zaɣ yini. Kara a mini bia maa yi yi di fiila ka yi fiila lu. Oi! Ma Naawuni zuɣu bia maa yaa ma ku tooi nyɛ moli yɛli din bolo maa ŋun ku viɛla Naawuni zuɣu ni yɛn yɛli din bo nangbani ku ŋmɛrila ta kpati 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 kpati. Kai, biɛrim biɛni. Nyin ku tooi niŋ boo. A ku tooi niŋ boo. Kai, biɛrim biɛni. Ka a shiri kuli mali ti paai n paai paari shɛm ŋɔ. Ka nyɛ paɣa. M bi mi ni yɛn yɛli paɣasaribili maa shɛm ka paɣasaribili maa saɣi ti a. Arazaku, bee doro n-ti ni a mala. La ilaha illallah. Yɛlimaŋli yɛla nyɛ ŋun ŋuna a di shiri yɛn be tiŋkpan shɛli a naan gabindi nam zuɣu. Kai! A bi mali ni tabigi anabi o ni ʒe shɛm. Nyɛ a mali ti zaa ʒe shɛm n-nyɛ paɣisaribila mini mini di paɣisaribila maa chiya shɛli ka paɣa maa kuli saɣi ti a ka ti ʒiya ni m-bo paɣa ti a. Magafara. Shamsi a pun kuna. Antiri. Na ka tuma lan be wula. Na ma. Naawuni zuɣu ma ti tuma maa shee. N yɛrila ti ti yila maa yilibu shee. Nabi paɣasaribili so n kana. Nabi noo yɛn pahila ti zuɣu ka ti niŋdi yila maa. Oi ma Naawuni zuɣu nabi a mi yi nyɛ paɣasaribili maa hali a ku nyɛ paɣa ŋɔ a ni nyɛ paɣasaribili maa a ni baŋ ni n Duuma Naawuni namda. Oi! Nabi shee a nya o shee. Nabi di zuɣu m ma man mi ni nyɛ shɛm maa Naawuni zuɣu di di kpaŋ yi maŋa nabi ka yi di baŋ yɛn niŋ shɛm nabi ni booi tima ka niŋ amiliya Naawuni zuɣu di niŋ ma nyaɣisim pam nabi. Ka daa mini o fiila lee luya. Di tum ni yi tɔɣisi ka di gbaai baŋ ya boo, ka ti lee bo o ti a mi fiila luya boo. Ai, maa ti fiila bi lu. Naawuni zuɣu hal lala paɣisaribila so ni yɛra maa, a naba maŋmaŋ a yi zani o tooni ni a di o fiila kaman a bɔr o mi, a di nyɛ doo. Naawuni zuɣu wai, a ni tooi biri li. Ka daa bi di o fiila shɛli. Woo Shamsu, nyin ni ga bindi, a ku yɛn gala bindi zaaha. N ku nya paɣisaribila ka o saɣi paɣisaribila ka a bi di o fiila ka kana ni nti yɛri ma ni n niŋ bo? Eh? Naa bo tima. Biɛri, nyin ŋuna a ku yɛn gala bindi ka daa saɣim maa ko n-ku nyɛ nyin ni bɛ ni yɛn niŋ shɛli ti a ka a di bo. Nyɛ maa bi ŋmaligi ka n yi kpuɣi bɛ n ku yɛn fiba mi n-luhi. Nyam bi kpiɔŋ. Paɣisaribila viɛlli ka a nya ka ku tooi bo ka ka a ti yɛri ni man niŋ dini. O biɛrim koi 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 koi. Oi, Maina. Ai ma ŋuni n-ku tim ma maa, n maasi ka n yi zaŋ doli na kpe maa. Ti nɛma maa n-daa ko m-mali yɛtɔɣa bihi ŋɔ, amaa din naai o yi niŋ kana ti yi zooi bi bihi shɛŋa zuɣu ka ti gbaai daa O naai di so. Ai, lala m-bala. Yɛtɔɣa shɛli ku muɣisi ma paa nyɛma ni kanna maa zaaha di ku tɛhiri ma mi ka n ku yɛn ni paana because hali a ni be yiŋ ŋɔ a bi a maa ni ti yɛn ti shɛli a kana ti di li tamali a bi nya. To n chaŋmi ti join group shɛli yili yindiba maa group maa a mi yili yindiba maa bɛ ni booni shɛli Mr. Razak mi. Uui, ya ŋɔ bi kpiri o zuɣu pa yaa ni Razak maa. N join la bɛ group maa yaa n zo. N zo ni ti kam pɔɣi wula ka a niŋ halli ti paagi o? La bɛ daa kuli diɛmla diɛma kamani fikɔna ni ka di dam n-naai ka n nya ba ka kuŋ shɛli maa mi mi tum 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 ti nyɛ bihi n-kuli be yila maa ni pam maa bi Ti zo mi ka a yu yila pam. To ka n chaŋ ti join ba to bɛ nyaanima muɣisiri nyɛla bɛ nyɛla bɛ niriba ata ka bɛ yila maa chani tooni pam ka n di nya bɛ puuni so bɔra n zo naai zuɣu ni ti nya bɔi maa niŋgbuna zaa ha kuli kpirimi amaa n ni yɛn niŋ shɛm n yɛli bɔi maa ni bɔri o maa di ko n-nyɛ m problem Naawuni zuɣu ka yi yɛn ni kana ni yɛla a ni Naawuni. Alima ti paai dali n zoya kaman lihi maa shiri ku zaya shɛm ku lihi maa n zaya shɛm kaman ka a ti nyɛ doo ka a so gbaagi o ka nyin ku kɔŋ a yɛn diri o fiila shɛli kaman wula ka o lee be ka so ti gbaagi o gbaai shɛli. Kaman n ni yɛn yɛli a shɛm m ma ku nyɛla laanachimbila maa o ni Naawuni man niŋgbuna zaa To nyama n zo a mi n-di ma fiila shɛli ka di niŋ ma ni n zaŋ n zuɣu chaŋ ti fiɛbi dikpuni ka di burisi. Kaman a lihi maa n-zaya shɛm, to m bɔri ni n yɛla chɛri binshɛɣu kam. Bɔnda ka a na tam? M bɔri ni n nya nɛma maa ni ti dali naa sahakam. To Naawuni ŋun daa yi sa a napɔŋ ka a paai tamali ni alaafee. Nyin dee ni ku paai nyin chɛri binshɛɣu kam. Bɔi maa ni bela haliya, nyin paai ŋun ti o ni kaman a ni a bɔri o. Nyin dee ni ku yɛli ni kaman a bɔri ni a mini o di fiila, kaman o ni paai gana a na be n-yaagi o noli, ŋun maŋmaŋ yɛn n-yaagi o noli n-yɛl a ni o bɔri a. Naawuni chɛla, Naawuni chɛla, Naawuni chɛla, Naawuni chɛla. Di zuɣu ka m pun yɛli ma yaa, Yɛn ni paaga binshɛɣu kam yɛn nyɛla A mi a zo ŋun yuli booni la Mama Bingizi in terms of laa binyahari. Chaɣisi ʒiya. Nyɛla chaɣisi pali shɛm. A ni yɛli maa yaa so. Kaani ma ba. Di za hall ni. Man ku tooi ʒili kpɛna kitchen ni. So a kpɛ ti ʒi hall ni o yɛn niŋla bindirigu a mi n ŋɔ ku mali ka chɛ mi ka a vaari pam. Ka ni bindirigu ka a yaa nyɛ paɣa handwriting. Mayina. Nawe. A yi pa ti paɣa dɛdɛ. Ka na pumpɔŋɔ. Ma Naawuni namda. N ku nam hali n ti nam Alimatu ka o ku zaya za shɛli o ni zaya ŋɔ. Kai! O Naawuni. Bia ni shee. Nyam nyiŋgo kana. Ti. Kai! N gba Naawuni. N suhira. Niŋ ma yiko bee wuhi ma yɛtɔɣ shɛli ni yɛn tooi yɛli n-ti Alimatu ka o saɣi ti ma. Oi! Alimatu Sadiya, paɣa dede ti nyɛ paɣa ka di niŋ ma kaman ŋun ka Naawuni kuli nya ka nam ma bahi na dunia ni. Kai! La ilaha illallah. A ti nya ka doo yɛn niŋ o suhu ni kaamiliya Naawuni zuɣu na bi nyɛla paɣ so o ni bɔra. Alimatu. Oi! Pak dede, pak dede, iye, Alima ayulu monokuma. Achanya kadabu no mayali, nyama inchange kayala male nambwagu. Kanyaksim kamsa kugi, kachama duniyangu, tuni kamtumbo malmala bunyale. Ni duniyangu kutu jihiya, kanun guna bibi bibi hale kankonga ni tari mangisha polo. Pak dede, pak dede, pak dede. Ai bi kuna ni tumman yalle, ai por bin shakam na ta, ai por la cincini na ta, ai por la bobu na ta, to nam da ba ka yi bora ni tanta wo, zamana na sune, zamana na sune ya, kan mu ya san duniya mu yiri yiri yiri. Banda ka a yuli ŋun a yuli ŋun a yuli ŋun foto ka a mali sɔɣiri ka n je ni n yɛli maa chaɣ n nyɛla a foto maa. A lala n yɛli di tu ni a chaɣ n gba baŋ a ni gbubi so foto maa. Ma di nyɛ shɛm bala. A to di nyɛla din ŋuna mɛ din ŋuna nafsili zaɣ. A di ŋuna shiri ŋuna shi ba ba ya old man. Chaɣ n pesti. Kwa, faki, faki. Hey, Alima Sadiya. Oi, Wakati nyanzo kan su palga. Wa, ko ka yi su kana viɛ shɛm. Na, to ma ne pesti ma. Na wani wa ne pesti ka su kom ka chaŋ daani. To ni yan kam ne yango. Na ka tri kana ka su wakati nyan kan su palga la. Ka yan be wula. Oi, aja be wula. Mana lafiya. Oi, nso. Ti ya ba nyɛ tabi di fiila. Na fiila nim ya ya ya. Chela chela chela. Boli na. Ma mi a zo hali. Man ya nyɛla boy so. Boy ma. Nyɛla misara zaa ŋun yiini yila maa. Oh, chela zo. Hey, ya yi na ti mi o. N yo, ma de so kama ye lee yɛla. N ma zo, an ʒiya maa yɛla kpɛrigu nya, ya yi na ti mi o. Na fɔma ai, bi pinda ka a bɔbili maa zuɣu ni. Binshɛɣu n beni yaa, o gba yiini yila maa ti gba bɔli Alima Tuuli. Gba n zo, n zo kinkirimi. Ai, wai, o gba bɔli buli maa. Eh? A nyɛ o ŋmanila ninkura nya ka ŋma yila maa. Ti fɔm ka n yɛla ni yɛn niŋ binshɛɣu. So n gba ka n zo, ka n be zori o suhu ni n yɛl o. Ka ŋɔ mi, ka ŋɔ mi, ka zori o suhu maa yɛl o. Pam. Ka ma wula ka a zori o suhu. Ami, a zo maa mi, n ŋɔna nim ba ŋuna, bi nini na bi nee maa. Ami, n ŋɔha maa, n yɛrila saaf kulo, ami paɣaba ban tooi n yɛrila ba, amaa n ŋɔna ŋuna, ma nee yɛrila bi kaman di muɣisiri ma, Ai, di di chɛ ku ka yɛli ka o dihi ma vi. Ai, n dihi a vi la wula. Nyɛma, ka n ni yɛn yɛli boy maa gba, amaa maŋ mi ni kaman di a zaa yɛn wuhi a pride. Kaman zaa wuhiri pride. Yan ʒiya ŋɔ a ni nee nya. So an ku chaŋ, eh? N nabi zuɣu, an ku chaŋ ti ku yɛli o, ka wula n-nyɛli bee ŋun ŋɔ. Ŋun di yɛn Amaa mi, a mi la a yɛn di o fiila shɛli. Naawuni zuɣu ka bi yaagi a noli yɛli m bɔri a gba n nabi zuɣu ka o fooli taa. So a bili bɛ ni ni Naawuni zuɣu nyɛma a nini ku kpahi di zo dabiɛm. A yi ŋɔ di ŋun ŋuna a mi a viɛlimi a baŋ la a bo. Amaa maŋ mi a star n-nyɛ so ŋun kam nya hali paɣaba gba foolirimi tiri a dabba. So chaɣa sun ʒiya. A chɛ ka n fiili pam. Nabi zuɣu. So ni yɛli ŋɔ yaa ni ku yi ni chaŋ ŋɔ yaa. A chaŋ bo to Ka chɛ yi zɔri o su ka ku yi chaɣ m mali Ai, shawara. nyɛma ŋɔ di ŋun ŋuna, ai ma mi na yɛltɔɣa shɛli. Amaa di nyɛ ŋɔ di ŋuna plan B nyɛ Okay, to di ŋun ŋuna ni su kom ka kana. Okay, Na okay. bɔri ni n pesi. Yɛnda bia bɔra ka bia bia maa ni bɔri maa o ti ni ka n ta. A bɔ yɛnda tuma ka ka chɛ ti yɛn. A mi bia maa gam yɛri gba yi. Yɛnda, a fɔ zaa kaman ti di ya bia n bɔra ka ka ai. N labi bia bia maa ni bɔri maa n bala. O bɔri ka yɛm. Champion man. Eh ah. Obo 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 nta man de ma jimi yuuni television obo yɛli ma. Bila fɔ zaa ti ka n zi dɔɔ. Ka tim bia maa n chɛ o di ka n ka a mi o yɛri gba yi. Ai ma ka de Usman mi yɛla ne. Ai ka wula wula ka di. Janda. So zaa gba n bi nya. Ka so zaa. Da zaa gba. Wancan wancan o dan kara hali so ya to ni mare da. Ka tres na to gwa ya gwa na to gwa ma nya nya mi gwa ta ti bi mbe yina. Anya ma ti. Man bi n tiɛha bi pala ko man yɛn yɛn ŋɔ kula de. Yɛltɔɣa shɛli n yaa gbaaga. Janda. Nye ya ni. Da bi tuni n zaŋ n da su n so. Eh Alimatu ye gerso tinda nya. Abba abba Alimatu Alimatu Sadiya. Babu n tirisi no n ku jɔn kuma sino garan ka. Eh abba. Naawuni zuɣu n daa kana di hɛzas ma ka n lu. Di daa ŋmanila ŋun ka Naawuni ni ka dam. Jɛnda a mi kama ni jɛŋɔ n kama n baɣa di ka paɣaba. Alimatu maa. Inshallah Naawuni zuɣu jɛnda. A dini yaa gbaai a doo ŋun doo ka n kɔri hɛza ʒim maa. Kaman suni ku gba bia maa hali. Ametos. Jɛnda nyam Paɣa yɛltɔɣa shɛli ka lari kuri maa. N paɣa turi ti ka lari kura. Man ni Musa ka yɛra to ku kuri la ka bɔri. Kaman kaman wo zaa maa ni o na be shɛm maa di chɛmiya nyɛ yaagi naŋgbani jɛnda. Ye naŋgbani shɛli ni ku yɛn zaŋ yɛlo maa Naawuni zuɣu ni yɛn yɛlo kaman n bɔri o mi doo polo maa di ŋmanila mashin gɔŋ ka bɛ yɛn zaŋ kpa ma ŋmɛ. Jɛnda m pula Naawuni zuɣu bia maa ni go hali zuɣu m bi gbihi turi zuɣu n kamina ni ti yɛli a man mi m ma ti zaa ni beni maa ti mila tab ka beni maa man mi ka man nyini nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi m miri bia maa nti tooi zaŋ yɛltɔɣa yɛl o ni ka o saɣiti ma. Man da ŋun yaa ŋun ʒi yɛltɔɣa Naawuni zuɣu ŋun kamani ni bɛ ŋun ba dori din wurim ŋun saɣim li to di zuɣu nyɛ ŋuna n bili viɛli kaman a yi kuli mi to Naawuni gafara nti yɛl o zaŋ chaŋ polo o ku yɛn sabimi ti ti n-tɛha nyama lali maa mi yɛn niŋ ti bini maa ti group maa a maŋmaŋ ni yɛn yɛn ʒiri o ka paɣi luɣ shɛli polo m pɔri Naawuni ka yɛla maa to yɛlima yɛn yɛla ŋun dee yan kali maa kula nyin du suɣulo nyin baŋ maa yɛn niŋ shɛm n bolo n ti ku yɛlo ku bolimo na ku bolimo na n ku zaŋ yɛltɔɣa yɛlo jɛndi ka a nyɛ ni yɛn ʒi group maa ti paai baŋ shɛm. Mr. Razak, ni bɔri ni a baŋ shɛm, bia maa wula bɔbu ka a bɔro? Jɛnda n pɔri Naawuni zuɣu ka bia maa ŋun lee yi saki maa o bɔri ma ni yɛn niŋ kam n na bi niŋ bia maa amiliya naan gafara ma hali ti zaa gba ni ʒiya kaya n nyɛ liɣiri mini bia maa amiliya maa ni to ka ti tuma maa di ka yaa amaa Naawuni zuɣu m mi ni yɛn niŋ shɛm n niŋ ŋuna Alimatu amiliya n suhu gbaagi o pam. To n ni bɔri shɛm m-bala domin di bi bɔri man mi ni man ku tooi yɛl o yɛtɔɣa ka o bi wum di ku niŋ o yɛl o yɛtɔɣa gba ka o bi wum o kuli o ku nyɛ gom bee lala lala ka Naawuni nam ma di zuɣu man yɛl o saɣi to amaa pumpɔŋɔ nyini m bi bɔrimi ni yi ti beni ka di ti nyɛla dahin shɛli yɛtɔɣa ka di zaya ni man daa n vooi kpɛhi ya na. Jɛnda amiliya ka yɛn niŋ o ŋun lee saɣi. To din dee nyɛ amiliya to a mi nyɛ o ma. Ai ai A kuna nyin yɔhi ma, nyin yilimi dee. Ba ni zaŋ ba gili paaki, ni zaŋ ba gili paaki, yili ni kuli ba. Tɔntɔn a gilila paaki maa. Naawuni zuɣu a bi zaŋ o gili paaki, shee je nyɛ man ba bihi ni. To nyɛ ma to a yɛli shɛm maa gba dilam yɛli ma n zali soli. Naawuni zuɣu a bela zali soli, shee je nya. Mr. Razak, ŋun mi yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di niŋ la naa ku kpɛm plane. Wai! Zuɣu, zuɣu. Alimatu Sadiya, ini nyama yura. Alimatu Sadiya, ini nyama ngoba. Ayule mkonko zuya, Zuŋɔ viɛbu ma zuŋɔ bini ka n yɛli nachimbili ŋɔ ni n bɔro ni ni kpimi ka n kpimi ka chɛ woi ni bi yɛli nachimbili ŋɔ ni n bɔro woi n bi nyɛ do sunsuuni n tooi lee gbaagi n paai lala nachimbili ŋɔ. Yes. Oh, Jenda. Halimatu Sadiya. Jenda. Oi, amaraba. Oi, gwamna. Oi, nyamni ti nya ka su pali Naawuni shɛm. zuɣu. Ninsal ni o yuli. Nyima ni ku ʒe maa, yɛla ku bela n suhu ni o. A nyɛ bo, n gba kuli chaŋ kana yomyom ka paɣa n ku paaga. Jenda. Domi. Nyɛ tashi. Jɛma ya yi bi daŋ na, paɣa ŋɔ ŋun yaa tooi chaŋ dee. Daa. Wai amma cha an ʒini kpɛŋɔ. Ai, di saɣaya. Na bɔri. Na. N kanna ya. Limatu Sadiya. Asa. Ai, abba, abba. Ai, alaafee. Oi, janda, naŋ zuɣu a nyɛla a ba dahalali. N ku teela a yɛla pumpɔ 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 ka a kpɛrina. Anya ba shi n biɛla. Naawuni zuɣu. Oi. Oi, ka Ankara soli jɛlinsi daa lan Oi, be o la. Ankara mali alaafee Ka ti zaa. gɔha hali domi a yɛli ti ni a be n yuugi. Ka ti Ka ti chaŋ ti kpalim. Eh, ti ni dari nɛma shɛli Oi. maa, ti daa chaŋmi bɛ nɛma naaya, so ka ti daa do n-guli ba ni bɛ zaŋ nɛma na ka ti nyɛ neen pala ʒina. To din daa chaɣi ti yuui ni maa polo maa, eh. Ka ti ti ku gbuli ma, ah, bee bi ti niŋ deei, so n-ti niŋ n-deei n-niŋ ti paɣa ŋɔ sarati ka o Oi, kum la. Aba, aba, ka lala. Oi, Alimatu. Ka group maa be wula? Ai, di bi di mali alaafee. Oi, n suhu paligiya paa. Alimatu, alaafee ka n kana ŋɔ maa. Lahabali lala yɛltɔɣa maa mi malila yaa ti yaɣi. Ka n yɛn yɛla li gba Naawuni zuɣu shee n suhula so noli amaa man noli ŋɔ ku tooi yɛli li. N janda, yɛltɔɣa bili bala ka a yɛn yɛli mani, mani Alimatu. Ka dabiɛm tooi ku mali a hali ka ti zaya ni a suhi so noli yɛli ma. Abba janda, m mini ya biɛhigu maa ka laa m-bala. Nti Alimatu hali ni ti laa yɛltɔɣa maa a bi nya waligu ni puhi maa ni zaa sɔhirimi. Yɛma ŋuna di mali muɣisigu pam ni n tooi gahi lala yɛltɔɣa maa. Ah, janda. N ŋɔya yɛltɔɣali kam din be a suhu ni di sɔɣi ma, yɛlim ma. Yɛltɔɣa bɔɣa yɛn yɛli ma, mani Alimatu ka n ku wum li bee yɛltɔɣa bɔɣa yɛn yɛli ni n niŋ ka n ku niŋ yɛltɔɣa bɔlee lee nyɛli hali ka man ku tooi wum li. Nya, man bi mi din be a suhu ni, di zuɣu m bi mi la ni n yɛli a yɛltɔɣa shɛli ka di ti tooi chaɣ a ka di saɣim mi mina biɛhigu bee ka a nyee nyɔni ma. N nyee ku tooi nyɔna abadan. N nyee di ku tooi ku nyɔli ni. Yɛlim ma yɛltɔɣali kam din be nini di zuɣu n suhu ni yɛlim ma. Eh, ka suhu kpeen dini ka a lee yɛn tima kaman yɛla la yɛltɔɣa shɛli ku niŋ. Ai, Naawuni zuɣu a ka problem shɛli. Ku mali suhu kpeeni din ku tu ni daadam mali suhu kpeeni shɛli ka yɛli ma. M pala ŋun yɛn yi a nyaaŋa ku yɛli ma. Di zuɣu n deei a yɛn niŋ yɛli ma di ka yɛltɔɣa shɛli. Eh, yɛla. Eh, tin daa niŋ tiri last rehearsals la. Maa mini eh, canteen ka ti daa niŋli. Eh, n tiɛha a ni daa chɛbisi ti ka ŋmaligi naai. Ti puuni yino suhu daa kula hali ka o kum o yɛn niŋ shɛli hali ni zuŋɔ. Ka di zuɣu muɣisi ti hali di zuɣu a ni chaŋ hali ni zuŋɔ ti bi ku bukaata shɛli domin lala niri maa yɛliya ni di pa nyini o dunia biɛhigu ku niŋ o nyaɣisim. Ka ti wali n yɛlli la hali ti je. O mi yɛliya ni o ku tooi lala niri maa ŋun ku tooi ni o ku tooi ku kana ti yɛla dahin shɛli kaman n nyɛ o nia ni nyɛ shɛm. To ka lee paai ma ni ni yɛla. To o mi nia nyɛmi ni man yɛla ka pa shɛli a ni deei a ni wum lala yɛltɔɣa maa. Di zuɣu Alimatu tim suɣulo n-suhirimi di dihi ma vi. Janda, yi puuni ŋun sani n-lee nyɛ ma ka n kɔŋ yila yilibu hal ni zuŋɔ? Ŋuni n-nyɛ ti kpɛm maa? N yɛrila Mister Razak. Alimatu Sadiya, ini nyɛma ŋɔba, a yuli n konko zuya. Domi a ni chaŋ hali ni zuŋɔ, Alimatu, Mister Razak o bi ku bukaata. Nyama, n zo maa hali a ni nya o gba a ni baŋ o niŋgbuna vuumi. Ka o kɔŋ o ni niŋdi shɛm ka yɛn ni di pa nyini ti mi ni zɔri shɛm lala ti kpɛŋ maa Mister Razak ŋuni n-nyɛ ti group maa domi o sani ka baŋsim maa zaa be ŋuni n-yi ti a ti a maa ka ti kana n-zaŋ li yihina polo ni ka tinim ban zaa n-doli li hali ka tooi baŋ ti yɛn nyɛ shɛli polo kpe di zuɣu di wuhiya ni ŋuni n-nyɛ ti group ŋɔ maa nyɛvili o ka suhupiɛlli ti group maa ni wurim din saɣim. Janda, a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, kaman ni be duu ŋɔ ni ka a ti kpɛna, di ŋmanila bɛ ti ma la miliɔn kɔbiga. Amaa a ni yɛn di ma fiila shɛli ŋɔ maa, di ŋmanila bɛ deela lala miliɔn kɔbiga maa ka niŋ ma biɛla maa. N tiɛha tum man ni ku kana nti nya niriba ata maa, n tiɛha man suhu gbaai bɛ puuni so. Nyini ka man suhu gbaai bɛ. Lala Mr. Razak so a ni yɛli maa, man suhu bi gbaagi o, man na ʒini kpe bihi gba nti zahim o zahim ni. Nyini ŋɔ a yɛla m-be man suhu ni. Amaa a ni ti lan kpɛna ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, naanzuhi a yɛn saɣim la n suhu ti ma maa. Nyini n-nyɛ man ni bɔri so la Mr. Razak maa, man suhu na ʒi, man na ʒi dɔndɔni ti zahim o zahim la. A ni ni bɔri ni n yɛli a yɛtɔɣ shɛli yaa, n suhu maa bɔrila n zaɣ viɛlli, ka bɔri ti group maa zaa zaɣ viɛlli. Di zuɣu n suhirimi, zom a Duuma Naawuni. A nyɛ laa zuɣu maa, a bi saɣi o ni bɔri shɛm maa. Ti zaa bukaata ni saɣim, bee a bɔri ni m bukaata saɣim? Zom a Duuma Naawuni, tim ti bindirigu ka ti di. Domin a ni yɛli ni a ku saɣi n zuŋɔ maa yɛtɔɣa ŋɔ maa, a bi saɣi li. Ti gurupu ŋɔ maa di wurim, domin bɛ daa pii ti mi ni ti yɛn chaŋ a South Africa. Di mi na bi niŋ ka yɛtɔɣa ŋɔ maa kana ŋɔ maa. Zuzuŋɔ di niŋ ka n zaŋ o suhu saɣim ka o yi group ŋɔ ni, wula ka ti yɛn kpaai? Di zuɣu zom a Duuma Naawuni, a bi nya ni yiɣisira, zom a Duuma Naawuni n-gbaai na mi tiŋa, zom a Duuma Naawuni. A bi saɣi ti yɛtɔɣa ŋɔ maa. Naawuni sɔŋ bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Domi Mr. Razak ŋɔ maa ka baŋsim bihi m-be o sani. Di zuɣu o zaŋ baŋsim maa chaŋ wula ka ti yɛn gbaai? Laɣ kara ka ti niŋ nia bɔri maa. Alimatu Sadiya, ini nyɛma yura. Alimatu Sadiya, ini nyɛma ŋɔba. A nya a yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, Janda. N na di ku tooi yɛli ni saha bee n ku saha, amaa n ni tɛhi di zuɣu. N ni tɛhi di zuɣu. Amaa m bɔrimi ni a chɛ ka n zaŋ suhukpeeni chaŋ, kaman a nyɛla ŋun ni ŋun shiri yɛn yuli yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu. Alimatu Sadiya, ini nyɛma yura. Alimatu Sadiya, ini nyɛma ŋɔba. A yuli n konko zuya. M po Naawuni m bi saɣili kaman wuya yɛtɔɣa yoli m-bala. Hey! So ban ŋuna a luɣi tima di bi simsi man jebo eh? Man yɛla bia man jeo mi. To a ni niŋ shɛm ŋɔ maa di wuhim ni kaman a piila dɔɣu ti so ka pii kaɣili ti so kaman a wula ai man bɛ n saɣili m bɛ n saɣili zuŋɔ naɣu zuŋɔ m bɛ n saɣili biɛɣuni m pɔri a bala ka group maa ka di wurim A ni tahi shɛm maa di gbunni nyɛla dini. Kaman m po Naawuni a ni niŋ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa kaman O ni daa kana rehearsal, di daa tu ni a baŋ ni kaman ni lihiri o shɛm maa, Naawuni zuɣu n gba bɔri o mi maa. Ka n lihiri o lala nina maa ka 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 a laɣiri o tiri o. Bee a daa bi mi ni man bɔri o mi ka lihiri o lala lihigu maa. Naawuni zuɣu n ku saɣi li. A ni tahiri shɛm ŋɔ maa, di malila ma n-vi. Wula wula ka a yɛn tahiri la? Bia maa, a daa yɛli ma ni a bɔri o. A bi yɛli ma ni a bɔri o. Kaman yi bi yaa yɛn bɔri o, o ni daa kana rehearsals maa, ni daa lihiri o nini shɛŋa maa, di daa tu ni a baŋ ni gba bɔri o ka lihiri o lala maa. Anya, wula ka a yɛn lihiri so ka n nya a ni lihiri o shɛm maa ka baŋ ni a bɔri o mi? A ni lihiri Misa Razak so ŋɔ maa, o yɛli ma mi ni o bɔrila bia maa. Ka yɛli ma ni n gba try mi ka n nya nya wula ka yɛn niŋ ka n try biɛla ka o succeed bia maa. To di tu ni a try tiŋ gba bee a bɔhi ma mi ni a try ti ma, a try ti ma ka yaa di try bee? Ah! No, it's shit. Janda, janda, janda. Champion Ametos. Janda. Oi. Ndo na chɛla. Waɣirili. Wala naɣ ŋun zuɣu ŋun kam yɛn ni kaman yɛtɔɣa ka a noli dilamba gbuni. Huwa. Jama. The champion Metos. Do piɛlli. Yes, the panther. The panther jama. Ha. Ndo ka wula. Nti so bi o o fine. Jenda. Oi ndo. O naɣ sun bi mini yɛn kɔhi shɛm. N so paligiya pam. Nyama ma ma ti kpɛ bia maa yɛtɔɣa maa. To. N na bin wali ma mini ma bi ku bi zaŋ li mi diɛm hali mini taanu. To ni bɔri shɛm m-bala. Bi ku doli li mi. Nyin pɔbi bi ni neebu nabi ka bi pun puhi bia maa yiŋa pun yo bia maa daasara ti tima. Allahu Akbar. Janda. Metos, metos. Oh. Ka di zamiya ni ban kpaŋ bi maŋ. So bin kpaŋ bi maŋ maa. Bi kpaŋ bi maŋ ŋuna. Man gba zaa ni yɛn niŋ shɛm yaa, n gba zaa baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-nyɛ laifi ni ti niŋ bia maa. Ka mi yuli yi ŋɔ maa mi ti ma ti shows maa ni a run la down. Ka n bɔri ni n kpuɣi napɔŋ n chaŋ Ankara laa maa ni. Thank you, Saf. Then I'm fine. N tiɛha n ti kuli baŋ ni yɛn niŋ shɛm yaa, n kuli nyɛ liɣiri maa ni pɔbi ni neebu n da laifi ni maana ti niŋ bia maa. Dinzuɣu n ku bɛn jɛm din chɛ ka n yɛn kana yaa n ti deei simisi booni yi blessings yi Lan yɛli ka ti ti niŋ abarika niŋ a ni. Metos, metos. A chɛ ka ŋun yaɣisi pam. N bɛn gosi ta dinzuɣu Naawuni sun ya dɔri ti ma. Man dee chaŋ ka di ti viɛla. Thank you. Naawuni sun yi man man ni understand. Ai man ku mi ni nyini nyɛ ti hope. Man pun yɛrili nyini nyɛ ti hope. To a kpaŋ man chɛ ka n nyɛ bi so maa n yɛn surprise ya mi. Jɛma. Thank you. Metos, metos. The champion man. N zuɣu di tuli ti low captain man. Sun ya dɔri ti ma paa. Lan nyɛli. Anabi kan chani maa ni n pɔna n ti kuna ni daliri. A gba yo ti ma man nyɛ binshɛɣu din beni. To amaa din beni nyɛla a chaŋ a bi yuura. No bi yuui. A tu ni niriba o paɣa bahi ka bɛ Wui shɛm. din bi viɛla. Lɛbigirila yom ka ti kana ti niŋ. Ni ʒe ŋɔ maa ni ku niŋ mistake bilifu ŋɔ. Waɣira ni. Ni ʒe o jɛma do biɛli. Metos no good luck good luck. Ŋun jɛra ka baŋsam. Champion man. Oi zuŋɔ mari zuɣu ka yɛra maa panta a nyɛ n zuŋɔ maa o mali binshɛɣu o zuɣu ni. Hei. Kamani wula suli suli ka a lan beni kurima ŋɔ maa. Wula suli. M po na kaman a kaman a ni niŋdi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa mari zuɣu ka m bɔhi a ya jɛrigu nyaaŋa. Kaman yɛtɔɣa ŋɔ maa man ni tɛhi ni kaman diɛma diɛma n-nyɛ li ka ti ʒimi ni kaman nimmohi n-nyɛ li gba ka o yɛn chaŋ ti boli leefi na ti niŋ o amiliya. M po na yi saɣili shɛli je nyɛ ma Naɣ zuɣu yɛtɔɣa ka bala ka group ŋɔ ka di wurim. Nyama zaŋ maa suhu sɔŋ tiŋ o di tam ni ti nim yiindi yila ya ŋɔ n-yɛri ni ti bɔri suhudoo ka bɔri naŋgban yini ka wuhiri yurilim. Niriba yi gari ti wum ti ni niŋdi shɛm ŋɔ maa ti vi ka ti yɛn di o panta di tuna a lihi a zuɣu ni o. Ka ti bela ya ŋɔ maa yiindi yila so di wuhi ni ti bemi niŋdi tab zamba ni be wula. Naɣ zuɣu a nya a nya o ni chani chandi shɛm m-puri Naawuni bala ka niŋ o shiriku. Naɣ zuɣu bala ka ti zaa so bi nya bia maa. Domi ka shee je n-nya ma. Man ni tɛha ni diɛma diɛma nya ka di ti ʒim gba ni o chaŋ ti boli leefi na ti niŋ amiliya. Kaman wula yɛtɔɣa m-bala ka a ʒiya wuhiri ma ni kaman o ni ʒiya maa hankali be o zuɣu ni. Kaman wula hankali. Ka n ni yɛli zuɣu bee nyini bi nyami. Wula ka a bi wumdi yɛlimaŋli shɛm maa? To gbibila a ni bɔri li shɛm. Gbibila a ni bɔri li shɛm. Man n yɛla saɣi n yɛlimaŋli tariga. Tamale ka mi o maa. Yo bo bori yo. Ni ka ai. Ni o nyaha pam no ji kai. Na. Mr. Razak, oi. Awa kam na yɔŋɔ. Ma alaafee ka a ka. Alaafee ka pa alaafee. Wula. Naawuni tuma ka n bo tuma ma bo tuma ma haali n boli n bala. Naawuni zuɣu ka n na bi nya tuma maa n bi mi ni ku ka n luɣi shɛli polo Naawuni zuɣu n ti nya tuma. Ai. Ka tuma mi. Di nyɛla tuma ŋuna a ka problem. Bro yaa. Naawuni zuɣu yuli la viɛnyɛliŋga yuli yiini maa mi ma a mi martaba ni nyɛ shɛli n ku yi dama nima yi kana yɔŋɔ nib ka yi ka ni ʒiya ka kaya zuɣu n taama n kpɛ ŋɔ na nabi professional musician nyɛ ma ka ʒiya maa dinzuɣu man bɔrila tuun shɛli din yɛn din yɛn saɣi tuma ka oyi ni bɔ tuun shɛli maa wai cha n bi mi. Maa nyɛ jiranbiisa ŋɔ. Biɛɣuni kuriga anii ka a paai ma na nimaani ni yɛli n chani maa naa yi ko ni n bo n taai tuma. Yi yaa Alimatu. Alimatu Sadiya. Nabi oi to naawuni beni n zaŋ kara naawuni gafara zaŋ kara maya ni jiranbiisa ŋɔ a be o kuriga anii n zaŋ kara n zaŋ kara to di viɛla to oi oi Alimatu Sadiya tuma maa suhu n chɛ ka yɛn bo pa ka boli Alima maa a nyɛ ni kana nyɛ naawuni yiko ka n kana ti yɛn kpɛla n ti yɛn kpɛ ka kpɛ Alima nuu ni ba naa sochɛɣu n chaŋ ti nyɛ tuma ŋɔ ba naa sochɛɣu niŋ tuma ŋɔ ka tari. Zɔri waɣawara. Masa Alimatu n zaŋ ma na ti ʒili kpe ni o deei ni o yi kpɛm ti boli o kpɛm maa baŋ na. Ka a program nyɛla dini bole zuɣu bo zuɣu ka o lee zaŋ a ti ʒili kpe dama n ɔfiisi ŋɔ maa bɛ bi ʒiini yiriŋ la reception bɔŋɔ maa di tu ni a yɛli yɛltɔɣa shɛli din tahi. Masa Dagbaŋ polo tu ka n yɛn kana n kari ŋɔ maa mi n kamina n ti bɔri tuma to ka yuli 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 gili n bi nya tuma ka ti nya Alimatu maa Dagbaŋ polo ni ka n mi o to ka o yɛli ma ni o tum la kpe ni di zuɣu ni n kamina ni o zaŋ ma wahi ni di pa shɛli a ni ti ma tuma. Ka zuŋɔ a ni yɛli ni o zaŋ a na ti nya o kpɛm maa shikuru din ka a chaŋ bee qualification din a certificate din baani certificate din sani ka a bɔ zaŋ bɔri tuma maa. Yɛlimaŋli a ni bɔri shɛm maa di viɛla n ka n ka deei qualification shɛli ŋuna ba amaa n lee nyɛla yili yiini bia n yiŋ maa polo ka bɛ mi ma ka n yiini yila ka di mali yaa pam. Zɔri A yɛn n tuma ŋɔ maa big switch n bala maa tinim bi deei ti bi kpuɣiri niriba yiriŋ a gbaai laabu tinim kpuɣirila ninvuɣu shɛba ban mali certificate understand binshɛɣu din lan tahili nyɛla nyini a ni na tooi ti n naan tooi zaŋ a niŋ shɛli n sɔŋ a don a nyɛ a yi Dagbaŋ na zuɣu n naan tooi zaŋ a niŋla milibu shee milibu maa mi shee n tɛha ti pun niriba pun bela dini bee ti ni yɛn zaŋ niŋ shɛm kampɔŋ maa ka ni yɛn zaŋ niŋ ka a koona zumlaaŋ nim mini pun deeli di zuɣu m bi tɛha ni ti ni tooi kpaɣi a kpi. Kpɛma ni yɛli ma muɣisigu muɣisi ma yɛm pam dim suɣulo n suhuri a mi kuli nyam niŋ shɛli polo zaŋ ma paɣi. Zɔri kai dim suɣulo n suhuri a mi. A kuri n saha n ka time di zuɣu dim suɣulo yima a mi o di luɣu shɛli polo yi ti lu koli maa shee yi ti lu ni bola di zuɣu dim suɣulo chɛma ɛɛn dim suɣulo yima chɛma chɛma ah chɛma chɛma a yima tuŋɔ yaa bia maa yi bi mɔhi ni zuɣu viɛla bi ma ninvuɣu yɛri ba ka a zaŋ ti ʒili ka o gba ti ʒiya la ka bi soom maa a na nambɔɣu ka n kpaɣi tuma ŋɔ ni a ni chaŋ ti zaŋ ni o yila Dagbaŋ o yila Dagbaŋ o gba ŋun yim deei tudu na bɔ yɛltɔɣa gbali bala a wula ka a ni chaŋ ti zaŋ yina kuli ŋɔ ʒi shɛm o ʒi shɛm a niri mi o yɛla soli Naawuni wula ka di nyɛla reception di nyɛla office a yi moto a naan baŋ ni yɛn niŋ o shɛm ah bɔ yɛltɔɣa gbali bala amaa n kuli ku bahi kpe o ni wo. Alaafee ka a ti daŋ yi kpɛma na laa? Alaafee ka pa alaafee. A mi, m mini a n-yiɣisi na ti dili ni hal ka ti teei ti paligu ŋɔ. Ka a mi daa kana ti niŋ m bin kɔre, ka yo asarachi n-zaŋ bahi, ka di lab ti fo, ka lala yɛtɔɣa maa mali ma gokaliga. Di zuɣu ka n kana ni m mini a ti gbaai. Ti yɛn gbaai shɛm ka yɛla maa lɛbigi ka vi ti kuli doli di nyaaŋa din n-tahi ma na m-bala. A yɛtɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli Alahi. To amaa yɛn suhimi ka a niŋ suɣuro biɛlifu. N dapali maa gba bi gbihira, di zuɣu ka o kpe yɔɣu. Ʒiɛmani shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, kpe n-zaŋ kani bo n-gbaai m-beni. Din ka o chaŋ ni o ti bo n-gbaai kuna ka ti ti viligi lala sangali maa. Di zuɣu ka yɛn suhi ti biɛhigu maa zuɣu ka a niŋ suɣuro biɛlifu. Dagbamba ŋahiri bi ŋahili ni jaŋ yi yuui ka ʒi taai mooni na, ni so ni o daŋ na ka ʒi taai n-kahili na. Di zuɣu n yɛn suhimi o yi kuli paana ti bi lahi yɛn naɣisi ti yɛn kpɛla di tuma ni. Di zuɣu ti suhira ni a niŋ ti suɣuro biɛlifu ka ti nya Naawuni ni yɛn niŋ ti shɛm n-ti ti. Tɔ! Afa Shɛli, ma ni kuli yɛra ŋɔ maa yɛn kulimi maa, dinzuɣu vi ka man je bee binshɛɣu din yɛn woligi m mini a biɛhigu ka n je, dinzuɣu ka n daŋna ti ŋme a kuŋ ŋɔ bahi maa. Dinzuɣu man ni suhi soli n-labi yiŋa, di lee lɛbigi yom. Tɔ! Naawuni beni, Naawuni mi ku dihi ti vi. Tɔ! Naawuni pali ni ti ti. Amin, amin, amin. Tɔ! Tɔ! Din ŋuna chɛ ka n zaa soli. N ku ʒila n ku kamina ti ʒi kpɛ ŋɔ. Naawuni zuɣu. N ku bela m polo maa wum manja ni ku tahira. Ai! Ka yi o yɛli ŋ-ŋɔ mi di nyɛ bimbo ka a na ti fahi ʒiya la, di chɛ ka di muɣis a. Ɛhɛn, chɛ a suhu ʒiya. Tɔ man bi mi ni o niŋ lala ŋ-ŋɔ ni daa yi Dagbaŋ paana, o daa ku receive ma mi wula ka n ku nya tuma maa viɛnyɛla. Di zuɣu n di bi tɛhi ni n ni zaŋ a kana ka o ti ti a taari shɛli o ni ti a ŋɔ maa. Amaa a mi ya, di chɛ ka di muɣis a. Di ku zaŋ a binshɛɣukam ku ti Naawuni. Naawuni nyɛla naga, a nyɛla ŋun yɛn nya tuma maa. Nhii. Mr. Razak, m mi ka a kpaŋdi a maŋ yila polo pam, ka a nyɛla yili yiindi biinga di polo maa. Ka wula ka a lan chɛ li hali ka a ti chɛ li ka lan yiɣisi kana ya ŋɔ ni a ti bo tuma? Naa zuɣu Alima, a bɔhi a mini wum nabi din chɛ ka n kana ya ŋɔ ti bɔri tuma maa bɛ shɛli nyɛla man ni yiɣisi ma suhi lazim kpe paɣa ŋɔ Naawuni zuɣu ka Naawuni niŋ daliri shɛli ka n nyɛ bipuɣimbila so yiŋ maa ka so gba bia maa lala hali ti ni bɔri bala o gba yuli m-booni Alima oi Alima Naawuni zuɣu paɣa m-bɔŋɔ Naawuni zuɣu n so ni di bia maa ni ti paai shɛm maa bia maa maŋmaŋmaŋ ni nyɛ o m-baŋya ni pa kamani daa na bi nyɛla n daliri lana to ka di niŋ ka n wali man mini m ma bɛ kpaŋ bɛ maŋ hali nti yo bia maa daasarachi. To ka yɛla ni m gba daa kul kpaŋ m maŋa m-baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-nya liɣiri da leefi ka di niŋ bia maa amiliya. Ka mi yuli yila ŋɔ maa ti ku yili li yuuni ŋɔ shee yuun shɛli din kani maa. Ɛn? N yɛn ʒiya ni n ti guhi din tooi ti niŋ ka so kpe di puuni ka di niŋ ma sarati. Ka n yɛli yɛri ŋuna di tu ka n kpuɣi napɔŋ kana n kari ŋɔ yaa di pa shɛli ni nyɛ tuma n lee tum n kuli yiŋ n ti deei n ŋɔ amiliya. Ka tira kara ka di be ka. To bi ku o boli n-lee ku nyɛ a muɣisigu n-ku bɔri ni a yɛli ma binshɛɣu din ku nyɛ a muɣisigu. Alima m mi niŋ a yɛtɔɣ waɣila, man yɛli muɣisirili ku nyɛla din yɛli chaŋ ŋɔ maa yɛn nyɛ liɣiri n-da m paɣ maa leefi Naawuni zuɣu yino zuɣu maa. Leefi maa kul nyɛ liɣiri dali, dini n-kul ʒi ma naba. Misali zaa ka di nyɛla leeferi ŋuna m ma paɣa n-nyɛ man gba ni tooi kpe daa ni nti da leefi maa di ku tu ni bɛ da leefi shɛli n-zaŋ ti a ka bo miliyon pia zaŋ pahi. Oi! A lee nya ɛɛm leefi maa ŋɔ n ku yɛn ti a mi bee miliyon pia maa ŋuna a ni ti nya tam shɛli kamani tooi bo n-ti ma. Oi, Alima tu Naawuni di so. Oi, la ilaha illa. Cham cham bla na. Eh? Oi, la ilaha illa. Alima tu. Asma le pla ka nunga mi ma. Wa la illa la. Mala yi kɛrila so biɛɣu ti sali kpɛ daa. La yo. Pa ku pa na. Na para. Oi. Alima tu. Cham je ni ma ka don gari. Yes. Oi, Alimatu. Ka ka pala wula wula ka aya mi ka ʒinima ʒinima ʒinima. Oh, Alimatu Sadiya. Ah. Na. Wula wula ka kan ku salinda ka a a a a a ti mihi mihi a nini la wula. A maŋmaŋa mi ni ni mihi n nini. A maŋmaŋa ku mi ni ni mihi n nini. N ŋɔ zuɣu ka n daa pun yɛri a maa. N daa pun yɛla yɛn je Mister Razak. O ni ku bo ma ka chaŋ yiŋ maa ni yuma a lan chani maa ka bari ma zaŋ ʒili. Di zuɣu ka n daa pun yɛri a maa, a nyee bo? Eh, Alimatu, paŋ suɣulo. A gba paŋ suɣulo, a nyɛ Mister Razak. N zo maa, o nyɛla takahihira, o zabiri nyuli pam, o ku saɣi kpalim tiŋ maa ni. Di pa shɛli ŋɔ o bɔri ni o ti yɛn sheena ka sheemina ni yaa ka ti ni niŋ nia shɛli kam ŋɔ maa ka di pali. Amaa di tɛhiri ni dindahi shɛli ŋun zo ka chɛ a. Halimatu, a biɛra, a bini maa ka alaafee. Nachimbila ŋɔ a yɛli ma ni a bɔri o mi, ka Naawuni ti niŋ ka o yi yiŋa n-kana n-kara ŋɔ. Mari o ta a di diri o la lala fiila, ka o ti diri a fiila ni o bɔrila laɣiri ni o kuli yiŋ ti niŋ o paɣa amiliya. Ka nyin bipuɣimbila ŋɔ, ka nyin ti lan tom bɔri leefe hal ka bɔri laɣiri pahiri di zuɣu ni o zaŋ kuli yiŋa ti niŋ a kpee amiliya ka nyin ʒiya hal dɔkta kpiɔɣu m-be Tamale n-zɔri niriba nambɔɣu ŋɔ, o bi lan niŋ kaman nyin takahi dirili ŋɔ a ni niŋ shɛm maa, a ni gabindi. Halimatu Sadiya. N-ŋɔya, a ni ti vo yɛtɔɣa maa di shɛm maa, man bi, kaman m bi baŋdi soli. Nachimbila o nyama n suhu n-gbaag o, eh, kaman o binshɛɣu bi kpɛri ma ti pa o ni yiini yila nti boli n yuli a ni ma. Halimatu Sadiya. Kaman dee ha gba di nyɛla nyin gba, eh, ka o yili yila boli a yuli a gba, a gba a suhu ni gbaag o. Ka n yɛla yo o o yɛli mali o yɛli muɣisirili ka n yɛn tahi li feto ka o chani ti niŋ o paɣa amiliya ka a ti ku vali ʒi lala. Hal gba maa ŋuna o kuli bi niŋ ma amiliya amaa mini o ni na kuli yɛri yɛtɔɣa garigi tab ŋɔ yaa man suhupiɛlli m-bala. Di zuɣu yaa ŋɔ din ka shɛli hal gba a gba suhu ni ku gbaai so a ni tooi niŋ o li. Yes, whatever, Jama. Oi, Ainatu. Eh. Oi, Jama. Aunty. Na. Ainatu. Misali ka wula ka a yaa fahi ʒiya la a faya pam. Zaŋ zaŋ tuma maa yɛltɔɣa ni bo ma ʒɛma o. Nam ni bo tuma maa n bo tuma maa ti paai paɣa ʒɛma maa. N lusila bo ka ka ʒiya maa. Ka tuma zuɣu ka a ku ʒiya. Man yɛla di fahiri ʒiindi mi la. N biri zaa ka ʒiya maa. Ti suhupiɛlli yɛtɔɣa kaman ʒina ni nti ti a ni na fahi ʒi shɛm m-bi fiili, di bi tu ni a fahiri ʒiindi la. Man mani ja, tuun shɛli n-yaa kpɛna ti tuma maa ni. Naawuni zuɣu, di zuɣu ka n ku zɔrina, di mi tu ni a niŋ yomyom. So ni daŋ Naawuni zuɣu bɛ mi diɛma pam. Ni ɛɛm bini ŋɔ yila ka bɛ bɔra kaman Ace a ni tooi ŋmari yila. A mi a ni tooi lu? Ni Ace yila? Bɛ bɔri ŋun tooi ŋma Ace yila. Ŋun ni tooi ŋma ka di nyaɣisi o. Ka di nyaɣisa a mi a ni tooi ŋma bee ka ni a ni niŋ li bɛ yɛn kpuɣi a mi niŋ tuma maa ni ka a bela a mi a a ni saha ni yɛli shɛm maa. N gbaai li, n gbaai li. Ɛhɛn, so di tu ni a niŋ bini dama bɛ ni yɛli ma maa mi bɛ yɛn yɛlimi ka sokama zaa chaŋ ti yɛri ni na a so ni tooi daŋ a. N daŋ maa, yes. N mi je di tu ni a nya li. A ni tooi paɣi di nyɛla ŋuna nyin de nyin chaɣ so ʒiya nabi. Di so di tu ni a niŋ. Di ŋɔ chɛ maa di nyɛla Yesu ŋɔ ŋuna naan ka pili zi zaŋ chaŋ bɛ naa lahabali. Di ŋuna mali lan chaŋ. To Alimatu m paɣa wai a naa ni ku niŋ shɛm. Amaa di faari ʒiindi o man je lala maa. Peace. Din nyɛ ACA ŋɔ insha Allah. Din ŋuna pa koko. A yɛn pa fila. Ka laɣa bihi ka yɛn nyɛ anfaani bihi yɛn kpɛ ŋɔ wula ka yɛn niŋ nyɛ ninvuɣu so ŋun yɛn kpɛ ŋɔ ka laɣa bihi ka o advantage ka o ti ŋun ka yɛn nyɛ ka o ti compose yila ŋɔ ti ma. AC yila ka yi ka yɛltɔɣa bihi mi m-bala. Oi! Viɛri maa yaɣi. Pa ka n gbaari. Pa ka n gbaari yaa. N ka yi nya. Professor bɔri ma. Yes. Zuma ŋun tooi ŋun tooi compose yila maa. Ŋun tooi ŋma yila maa. Ka Alimatu daa ku zaŋ bia o ŋuna ka kuri o bahi. N fooni. Naa zuɣu suŋ. Din chaɣi ni naa zuɣu suŋ maa, boli shɛli ni boli maa ka yɛli a yi ni a ta zuɣu ka n bola maa. Di niŋla saha ka n kpɛna reception ŋɔ ni n ti ŋmɛ TV ŋɔ. N ŋmɛ TV ŋɔ ka n nyɛ a ni be TV maa ni n yiini yili shɛli. Lala yila maa ka di nyɛla ti kpɛmi yi America na. Ŋuni n-nyɛ ti overall boss maa, headquarters maa, ŋuni n-yi ni maa ni na nti puhi ti lala tuma maa. N yɛli nti puhi ma ŋɔ lala tuma maa din nyɛ AC yila. Ni n nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi zaŋ AC n-ŋma yila, n-compose yila, silimiinsi yɛli ni compose, n-ŋma yila. Nti anfaani nyɛla din be di ni pam. To di zuɣu n-chaɣi n yɛli yi ni a zuɣu suŋ maa. Ka di mi daa niŋ ka Alimatu daa zaŋ a na kpe ni n kpaɣi a tuma. Yɛltɔɣa kam daa yɛla, yɛlimaŋli Naawuni mi ni tiri pini bee sokam zaa ni o nya m-mali dala maa, n-tɛha dini biɛɣu n-neei ŋɔ maa. To, ka n di bɔri ni n deei Di zuɣu n chaŋ bola maa yɛn ti nya nya because ni yɛn ti nya nya maa n mi mi ni ya laa bini maa yɛltɔɣa chɔɣu maa yɛn nyɛli because ni daa wum a yila maa di daa niŋ ma nyaɣisim pam ka n shiri baŋ ni professional n shiri nyɛ a yila puuni professional n nyɛ a baŋdi n nyɛ a ka n yɛli maa dinzuɣu hali ti nyaaŋa ti yɛn kpaɣila zuŋɔ n ti a zuŋɔ a leela ŋun nyɛ tin professional bayan laa yila maa nyaaŋa Ti yɛn zaŋla music and drama m-pahi ti institution ŋɔ maa ni. Nyini mi yɛn nyɛ the overall boss. Alimatu Sadiya, nyini nyɛ man ŋɔ ba. Aji Sala! Aji Sala! Bɔ ka a ku be jaara maa ni niŋda? Alaji, a ma gba mi ni niŋdi binshɛɣu jaara maa ni. N na dee n duɣirimi. N chɛbisa ni n yirimi maa, di zuɣu ka n di bɔra ni a ti gbaagi a zim biɛla ka ti n-naan yi. O lala. Nimmoo boligu. To, ni ŋɔrahi niŋ bini maa ka n kana maa wumda. Gbaagi kuku maa na. Naawuni zuɣu, man dii beni n duɣiri ka dee ka ŋmaligiri ka chɛri li. Bia maa na dii bi baŋ duɣibu maa zaa nyɛla. To, a ʒiya ni bɔra maa alaafee. N-to. Maa mi n daa laba Afabshe sani. Nala. Ka daa nya o. N daa nya o ka o yɛli ni bɛ ni lɛbigi. Di mi lan fo n-yaɣi. Di zuɣu ni bɔla ŋɔ maa yaa, n ni yɛn yi m mali a mi shaawara ka ti nya Alimatu ka o chaŋ ti zaŋ o do so ŋun yɛri maa, ŋun yɛli ni o ni tooi tahi liifi ka lan Lo amiliya maa. amiliya maa. Dinzuɣu ka m bɔla na ni ti mali a shaawara. Ti malaika ŋɔ ni pun guhiri noli ni a yɛli, Di mi n-je ni n-chi bana ka ti yɛli paɣa, paɣa bi su bia, ka ti ŋmani ka bia maa mi n-su. Naawuni, di yɛlimaŋli ka a yɛli maa, man pa ni ka a yɛli niŋ maa. Bia maa chɛ ka dapu maa kana, Naawuni ka di o yɔri ka ka di yi di kɔbisinahi, bɛ gba mi kɔbisinahi n-ti ba. Dindɔna ka ŋun yɔn pahi miliɔn pihinahi, bɛ gba yɛn ŋmee ʒiri. Dom bia maa zaa yɛn wuhi li la. Bɛ pun Naawuni bɛ ku tooi kuli labili ni bɛ kuɣili. Bɛ ku tooi lɛbina bɛ kuɣili yuli ma maa bee di ziri tiɣiri ma maa naan bela o naan milim ŋɔ. To di ka o daa pun yɛli maa, bɛ ku tooi niŋla binshɛɣu. Chɛ a bia maa bo do so ŋɔ din ni tooi chɛ ka ti gba zaa yuli yina Tamale ka sokam baŋ dom ti yuli pun bela luɣili kam danda ka mi bɛ ŋmee ʒiri. Ka a yi ka lala ni shee lala eeh Afa shɛm mini o paɣa eeh baŋ bɛ bee baŋ pumbu. Ti ni pun baŋ a bɛbu baŋ zuɣu bɛ man pun bi ka ka a daa ʒe ni shee bana bɛ man ni daa pun nya ba man ni daa pun bi taɣi a. To di zuɣu n ni niŋ ka a tom bahi na maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Maa wumda, di zuɣu di kpaŋ baŋ a yɛn niŋ alimatu shɛm, ka o yɛli ba, a wumda boo, hal di niŋla o kpɛmda ka a na bi kana, man maŋmaŋ ni yɛl o, ka o chɛ ka doo maa kana. Ŋun lee bala? Garima. Oi, a maraaba. Naa, alaafee. Ɛɛn, afa shɛm n-tim ma na baa, n kana ti a ni yuŋ ŋɔ ni bɛ ni tahi alimatu liifi na. Tɔ! Zɔri, a ni kuli n yɛli a pabi shɛli ni ti wumiya. Tɔ! Baa. Ni ti yuli bi soli yaa. Ni ti maani shili guhiri ba. Tɔ! Amaa lee kuli nyin puhi o tima. Tɔ! Din ŋɔ ni paai ya. Tɔ! Ni ti wumiya. Ni ti yuli ba soli yaa. Tɔ! A ni kuli nyin puhi o tima. Tɔ! Aisha. Naam. Dagbaŋ kpamba n-gahi ba ŋa lala. Naa n-teegi a dim yɛla. Nyin bam lɔɣu. Nyin bam lɔɣu. Vihigu ka di yɛn chɛ ka ti di ŋɔ. Bee nyini? Ŋuni? A nyama, nyin dila yɛn di a ʒi. Mani. A ʒi kura. A ni di ʒi kura miri zuɣu, nyin dila yɛn di ʒi ŋɔ maa. Nyɔ, bɛ yɛli ni ŋɔ yɛltɔɣa ka a ʒiya n-yɛri a yubu la. Uwa! Wumma? Naawuni, ma nyimi ma nyima ni di pun nyɔri ba bɛ ni shɛli ka bɛ ti tahi lebi ʒi ŋɔ maa na. So, Naawuni ni niŋ li. Ni di chɛbisa ni n yirigi maa. Ni chaŋ chandi maa ka kana. Amaa sɔhi biɛɣu ni. Ni chaŋ mali a shaawara, a zaŋla hankali sɔŋ tiŋa. Nyama, a niŋ ka di ŋuna a di saɣi a piɛbiri ʒiɛri. Di saha kondoli maa bɛn kana m-ba babigu sɔŋ nyɛla bauna saɣi tuliga. N lɛbigi bɛ niriba wa m-puna ŋ-ŋɔ di tuma ʒi. Ka a ti maa shee m-bahi polo na ka o kana ti deei. N yi kpɛrila n jɛnda, di niŋ ma suhupiɛlli pam ni washiga shɛli ni sabira ŋɔ. Ma na yi kpɛrila na Mister Razak n-sabi a lala washiika ŋɔ maa. Wula lee nyɛ a daalaafee n-tɛhi a daalaafee gba ku yɛn bemi ka n dini ŋɔ ni be shɛm Ankara ŋɔ? N washiika ŋɔ bi yi shɛli kuli nyɛla n sabiri a li mi ni a baŋ kadama n daa n tahi m paɣa n yɛri Alimatu o leefe na. To ka walimanim daa n tahili ka daa zali amiliya maa dabisili. To amiliya maa mi dabisili maa n ku tooi kana yiŋa domin m malila contract South Africa n tɛha bin yɛla gba din nyɛ binshɛɣu kam zaasa bin yɛla. To ka n ni bɔri ni amiliya maa yɛn niŋ ka a zani ango zaani n tɛha ka n yi kpɛrila m panta ka o mi leegi aboki ango. To di zuɣu Yɛtɔɣ shɛli din kul beni m-bala maa ka n dihi tabili kadama a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn yuli ka amiliya maa niŋ ka niŋ viɛnyɛliŋga. Puhimi yi kpɛrila panta n-ti ma viɛnyɛliŋga, ka puhi a niriba, ka puhi n gba niriba maa la n-ti ma. N Duuma Naawuni o chɛ ka ti zɔsimdi ŋɔ maa ka di chaŋ tooni hal ni chiyaama. M paɣiya ni zani kpe ŋɔ. Assalamu alaikum. Yes! For now, bro! A nya ka to pumpɔŋɔ ka niriba yɛn baŋ binshɛɣu kam suɣilo n-nyɛ li. Yi daa kuli malila ŋ-ŋ-ŋ-ŋ ka dini m-bala? Ii? Naawuni zuɣu Alimatu yi wum bini ŋɔ so ni paligi pam ka nyɛla pahi suɣilo pahi suɣilo ka oi Mister Razak kai n zuɣu doo n-nyɛ o. Ah! M paɣa Naawuni. Fo naan zaŋ o ma chɛra. Niya, niya ni duɣi ka yi saha ni ku duɣi. Wa yɛn duɣi diri naŋgban biɛri maa diriba maa. Na diya. Eh, na diya ka yi ŋmaagi yi naŋgban biɛri maa ma na diya. Wula bala? Wula? Eh? Wula? Wula? Subhanallah. Asama suwo. Wula? Alima. Wula? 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 Alima, wula? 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 Asama suwo. Wula? Oh. Wula? Alimatu, wula? Wula? Alimatu, wula? Zuŋɔ ka di ku pili ma shɛm maa wo m ma wuhiya ka o ku chanimi ka di ku niŋ ma lala ka ti niŋ ka ti diri dibu maa ka di lan niŋdi ma shɛm maa n tiɛha ma lee din yɛn gbaai ma maa Ruya di zuɣu ni paai yiŋa nti lee bo tinvari ka dom biɛla di gbaari ma la wɔri. I believe ya. La. Amaa n baaji maa n bi tooi kpali di nyɛla ti kanimina yaa n yi ʒi m mali ma na yaa n na ku tooi nya baaji. I believe ya na pa I Bye. Ma. Oi. Alimatu doro ŋɔ bi mali dabiɛm hali. A ka so saɣim, so saɣim ya pam. O ku nyam buɣim maa lahiri dali ŋɔ n ku nyɛ o daamiliya. Alimatu Sadiya. Puli alaha kuli kari ŋɔ na. O Alaha din kuli kani maa ka bɛ yɛn lo Alimatu la. Alahari dali ŋɔ, o yi daa be Ankara ha, o yuya pam ka ti zaŋ leefi maa zaŋ tali na ni bɛ niŋ amiliya maa alahari dali. O dɔro ŋɔ mi gba ti bɔri ni di chiri. Alaha din kuli bɔŋɔ. Wula alahari dali? A nya ni bini din zuŋɔ bini ni shɛli ŋɔ. Lihi la zaŋ ti tɔha, a nya bɛ yɛn niŋ a zuɣu maa amiliya shɛli ŋɔ maa, m-po Naawuni zuɣu maa nam zuɣu. A nya n zuɣu ŋɔ ni bili ni shɛm ŋɔ, ni n ti dam gari bɛ yi niŋ amiliya maa naagi, din dam gari n zuɣu ŋɔ ni bili ni bili ni shɛm ŋɔ. Halimatu Sadiya, nyini nyɛ man yura. Halimatu Sadiya, nyini nyɛ man lover. A yurilim kɔŋko zooya kaman kom ni niŋdi maŋ shɛm. Yi bɛn bɛ nti teeg a yɛla, n ku tooi gbihi a.